Savaşı'ndan yenik olarak ayrıldık, mağlup olarak ayrıldık. Bir Mondros Ateşkes Antlaşması imzaladık. Bu antlaşmaya bağlı olarak İtilaf Devletleri ülkenin herhangi bir köşesinde tehlike sezdiği takdirde burayı işgal edebilme hakkına sahipti. Bu işgal yörelerinden en önemlisi de İzmit Adapazarı bölgesiydi. Bu bölgeyi de önemli kılan Gevve ve Gevve Boğazı'ydı. Çünkü İtilaf Devletleri buraya İstanbul'dan Anadolu'ya geçişin köprüsü olarak bakmaktaydı. Biz de bu araştırmamızda Gevve Boğazı'nın milli mücadeledeki önemini ortaya çıkarmayı amaçladık. Çünkü milli mücadelenin sadece birkaç bölgede yapıldığına inanılıyor şu an. Ama milli mücadelenin saklı kalan yerlerde de devam ettiğini göstermeyi amaçladık bu projede. Stratejik öneminin yanında stratejik önemi olduğu gibi ulaşımda da çok fazla önemliydi. İstanbul'un işgal edilmesiyle Kuvayi Milliyetçilerin yönü Anadolu'ya döndü. Anadolu'ya ulaşmak için iki yol vardı. Biri deniz, biri karayoluydu. Önemli olan burada karayoluydu çünkü İzmit Adapazarı uzanmıyor. Bu karayol üzerinde bulunuyordu. Aynı zamanda Gevve Boğazı da bu yol üzerinde bulunuyordu. Anadolu'ya ulaşmanın bir başka yolu olan demir yolunun da bu güzergahta bulunması Gevve Boğazı'nın önemini daha fazla ortaya çıkarmış. İkinci bir önemi de haberleşmenin merkezi olmasıydı. Telgraf hatlarının hepsi Gevve'de toplanıyordu. Karadeniz sahillerinden uzanan ağ Gevve'nin üzerinden İstanbul'a uzanıyordu ya da İstanbul'dan Gevve'nin üzerinden Erzurum, Konya, Diyarbakır gibi illere uzanıyordu. Eğer İtilaf Devletleri Gevve'yi işgal etmiş olsalardı ulaşımı kendi kontrolleri altına almış olacaklardı. Böylelikle büyük bir mücadelenin başlanması, büyük bir milis teşkilatının kurulması gibi olaylar engellenmiş olacaktı. Stratejik öneminin yanında Gevve'nin yerel halkı da büyük bir direniş göstermiştir. Bunu milis teşkilatıyla görebiliyoruz. Milis teşkilatının başında Ali Fuat Paşa'nın olması. Ali Fuat Paşa bu zamanda Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ordusunu dağıtmayarak milli mücadeleyi başlatan komutandır. Şimdi Ali Fuat Paşa Geyve'ye gelmeden evvel Geyve kendi mücadelesini başlatmıştı. Yani şöyle, biliyorsunuz İngilizler Eskişehir'e kadar tüm tren istasyonlarını işgal etmişlerdi. Aynı zamanda Geyve tren istasyonunu da işgal etmişlerdi. Mekece tren istasyonunu da işgal etmişlerdi. İşte bu işgaller başlama aşamasında Geyve Kaymakamı Hamdi Namık Bey, hatta Hamdi Namık Bey'den evvel Geyve Kaymakamı Hazım Bey. Hazım Bey Geyve'de Kuvayi Milliye'yi kurmaya başlıyor ve kurduğu için de zaten sürgün ediliyor. Onun yerine Sinop Ayancık Kaymakamı Hamdi Namık Bey geliyor Geyve'ye. Ve Geyve'de aynı zamanda o tarihte Geyve'de Ortaköy, Eşme, Saraçlı gibi yerler Ermeni ve Ermenilerin bir kısmı sürgün edilmişti. Rumların ikamet ettiği yerler ve çok büyük yerleşim yerleri. Yani Geyve o tarihte 1000 kadar nüfusu varken Ortaköy'ün 10.000 nüfusu var. Rum yerleşim yeri. İşte bu tarihte aynı zamanda Rumlar da çeteleşiyor. Yani Rumlar da Yunan işgali başlayacağı için İngilizler geldi şımarıyorlar ve kendi çetelerini kuruyorlar. Bu çete başlarından biri de halk arasında Sarindoğlu olarak bilinen Aristi çetesi. Neyse orayı bırakalım. Şimdi Geyve Milis Teşkilatı'nı kuruyor ve Mekece'yi basıyorlar. O sırada Ali Fuat Paşa kuvvetleri de Eskişehir'deki İngiliz işgal kuvvetlerinin kaçırma operasyonlarını başlatıyor. İşte bu anda da Geyve milisleri gidip Mekece tren istasyonunu basıyor ve köprüleri bombalıyorlar. Ve Eskişehir'den kaçan İngiliz kuvvetleri bizim o bölgeye kaçmaya başlıyor. İzmit'e çekiliyorlar. Amaçları tekrar Geyve bölgesine yerleşmek, terk etmek istemiyorlar oraya. Ama Geyve Kuvayi Milliyecileri orada onlara baskın yapıyorlar ve ta İzmit'e kadar çekilmek zorunda kalıyor İngiliz kuvvetleri. Yani Geyve milisleri olmasaydı belki de İngilizlerin geri çekilmesi olmayabilirdi. Yerleşik konuşlanabilirlerdi. Hatta bu Geyve köprüsü, tren köprüsü yani Ali Fuat Paşa'da olan demiryolu köprüsü 400 kadar İngiliz asker işgal altında tutuyor o tarihlerde. 3-4 tane mitralyözle savunuyorlar. Köprüyü savunuyorlar. Yani daha Ali Fuat Paşa gelmemiş. Anlatabildim mi? Burayı biliyor musunuz? Devam edin. Projemizin genel hatları böyle. Biz suç önemi üzerinde durduk. Daha sonra bir anket uyguladık. Şimdi
adının nereden geldiği konusunda Geyve'nin eski adı Kabia. Kabia İbn Battuta 1330'lu yıllar, 33-32'li yıllarda Geyve'ye geliyor. Denizli'den, oradan Bursa'ya geliyor. Orhan Gazi ile görüşüyor. Orhan Gazi ile görüştükten sonra İzmir'e geliyor. İzmir'in hanımı Nilüfer hakkında görüşüyor. Oradan Mekkece'ye geliyor. Mekke'den geliyor, Geyve'ye geliyor. Geyve'de bir akşam kalıyor. Tabii Arapça tercüman olmadığı için de iletişim sağlanamıyor. Çok itimam ediyorlar Geyve'de ona. O da diyor ki, benim anladığım dilden kimse anlamıyor, konuştuğum dilden kimse anlamıyor. Geyve'nin imamını çağırıyorlar. Bakın hani Arapça İbn Battuta seyyah, Kuzey Afrikalı bir seyyah, Arap. Ne konuşuyor diyor, Arap da imam da Arapça bilmiyor. Diyor ki İbn Battuta, ya imam dedi ki onlara, bu gelen şahıs Arap'tır, peygamberin soyundandır. Aman iyi itimam edin. Onun için Geyve'de beni iyi ağırladılar. Halbuki bizim Geyve'nin ne kadar misafirperver olduğunu, gelenlere ne kadar iyi davrandığını bilmediği için öyle bir şey diyor. Oradan da gidiyor. Vesaire. Şimdi Kabia kelime anlamı ne olduğu bilinmiyor. Yalnız araştırmacı profesör, ismi şimdi şu anda aklıma gelmiyor, diyor ki Gönen adıyla aynı kökten gelme olasılığı var. Eski Anadolu dili olan Nuri dilinden kaynaklanıyor. Sığır kökenli olabilir. Şimdi bu Evliya Çelebi'nin Gek ve rivayetiyle de uyuşuyor. Ne diyor Evliya Çelebi? İşte Bitinya krallarının çobanları için yaptırılmış bir yer diyor. Bence uyuşuyor biraz. Ve biz manavlar, yani Oğuzların bir boyu, kayı boyu, bayat boyu, konuşma dilinde kayı söyleyemeyiz. Mesela kazma demeyiz, gazma deriz. Kavun demeyiz, kavun deriz. İşte Kabia'yı Gebiye diye değişmiş ve söylene gele Geyve'ye dönüşmüştür. Mesela Aydın'da Kayre denilen bir yer var, antik yerleşim yeri. Şu anda oranın adı, orada bir köy var, Geyre isminde. Yani Kayra Geyre olmuş, Kabia Geyve olmuştur. İsminin nereden geldi konusunda. Ama kilise kayıtlarında Geyve'nin adı Tatatyon diye geçiyor. Tatatyon diye geçiyor. Yani hani 323, 450 İznik Kavşuk toplantıları, sonra Ereğli, Herakliya zonunda toplantılarında Geyve İznik metropolüne bağlı bir başpiskoposluk olarak gösteriliyor ve Tatatyon diye kaydedilmiş. Zannediyorum kelime anlamı istasyon kelimesinden geliyor. İngilizce'de ek zaten, belki ben İngilizce bilmiyorum. Fransızcadır yabancı dili. Ama stasyon kelimesi de oradan geliyor. Durak, merhale anlamında. Zaten de Geyve eskiden bir İstanbul yokken İzmit var. Nikomedya. Nikomedya ile Ankara arasındaki bir ulaşım yeri ve üçe ayrılır buradan diyor. Bir, Ankara'dan gelen yol, yani durak, merhale derken Ankara'dan gelen yolun biri Bayat yolu üzerinden İzmir'e gider ki İzmir nikah şehridir, o zamanlar çok önemli bir şehirdir. Biri de Nikomedya'ya gider ki o da şu andaki İzmir'dir. Yani bir yerde yol ayrılımı, istasyon anlamında ki bir. Yani Tatatyon yani Kabia isimlerinin nereden geldiği konusunda bütün yani daha var. Çok teşekkür ederim. Evet, sonra şimdi tarihten biraz devam edelim. Şimdi İngilizleri kovdu. Ne oldu sonra? İngilizleri Geyve'den. İzmit'e kadar kovuldu. Bir dakika, İzmit'ten kovduktan sonra yine tekrar zaten Rum ve Ermeni çeteleri Şimdi ne baskınlar yapıyorlar biliyor musun? İç isyanları örgütlüyorlar İstanbul hükümeti kullanımlara. Evet, anlatan. Ve Hendek Yüzye isyanları başlıyor. Şimdi bu isyanlar sırasında bir de Çolak İbrahim ve Bulgar Sadık hikayesi var. Okudunuz mu benim yazarım bilmiyorum. O aynı sinema filmi senaryosu gibidir o. Keşke onlar dediler. İç isyanlarda Geyve artık Kuvayi Milliye'nin merkezi oluyor. Yani
belki de Batı Anadolu'da ateşin milli mücadele ilk başlatıldığı yerdir Geyve. Yani şu soruyu sormanız gerekiyordu sunum yaparken. Acaba Geyve olmasaydı, Geyveli olmasaydı milli mücadele kazanılabilir miydi? Bu çok önemli aslında. Ve iç isyanlarda biliyorsunuz Ahmet Anzavur geliyor. Düzce, Hendek ayaklanmaları başlıyor. Çok büyük. Ankara'ya kadar geliyor. Çerkeşli, Beypazarı, Nallıhan, Gölcük vesaire. Bunları gene Geyve bastırıyor. Geyve'deki Milli Kuvvetler ve Geyve Kuvayi Milli Örgütü bastırıyor. İşte Ali Fuat Paşa tam bu sırada 25 Nisan'da geliyor. Bursa'dan at üzerinde geliyor. Anlatabildim mi? Evet. Evet. Buyurunuz. İşte yine anketten devam edelim. İnsanlara sorduk. Mesela Geyve'de gittik, biz anket yaptık. Adapazarı'nda anket yaptık. Sakarya'nın diğer ilçelerinde de anketler yaptık. Haberdar olmadıkları tespit Evet, edildi. doğrudur. Buna yönelik, bu bilgi ihtiyacına yönelik biz bu projeyi hazırladık. Onun haricinde mülakatlar yaptık. Namık Cihan'la mülakat yaptık. Geyve'yi gezdirdi vesaire. İşte kitaplarından, bizim kaynaklarımızdan vesaire. İkincisi belki tanırsınız, bilmiyorum. Avukat Cemal Bilgu var. Bir anket esnasında tanıştık kendisiyle. Anlatmaya başladı. Hani onunla da mülakat yapmış olduk. Onlarla bilgi alışverişi yaptık. Projemizin sonucu olarak da Geyve ve Geyve Boğazı'nın tarihin arka sayfalarında saklı kaldı ama aslında milli mücadelede çok büyük bir öneminin olduğunu tespit ettik ve bu bilgiyi da yönelik de bu projeyi hazırladık. Şimdi güzel de şimdi ayaklanmalar çok zor bastırılıyor. Bu Ali Fuat Paşa'daki bu Taşköprü var ya, orada çok büyük çatışma oluyor Anzavur'da. Bilmem biliyor musunuz? Ali Fuat Paşa kendisi bu iş, yani kendisi de bilahare top kullanıyor orada. Karlotepe'ye koyuyorlar topla makineli tutuyor. Anzavur Doğançay'ı, Asil Kuvvetleri Doğançay'ı geçemiyorlar Boğaz'ı. Geçemeyince Sapanca'dan İkramiye Köyü üzerinden 300 atlı olarak geliyorlar. Milli Kuvvetler o anda biliyorsunuz belki Doğançay, Karaçam o bölgede orada yılmış. Geyve'de o anda yani Geyve Ali Fuat Paşa'da zamanımız mı oluyor? Ali Fuat Paşa'da o anda istikam taburunun askerleri var. 30 kişiler. Bir de Ali Fuat Paşa var. Bir de Ali Fuat Paşa'nın kurma heyetine yaverleri var. Birkaç kişi. Şimdi o kuvvetler yetişemiyor. Anzor o Ali Fuat Paşa'nın üzerindeki Köprübaşı köyünden geliyor. Onlar gelmeden evvelde istihbaratı veriyor Ali Fuat Paşa şeye çıkarıyor. Makine tüfekle Parlotepe'ye çıkarıyor topu. Oradan atış yapıyor. 30 asker o Ali Fuat Paşa'daki köprüyü tutuyorlar. Geyve tarafından. Orada çarpışanlardan biri de bizim köyden akrabamız Hüseyin Onbaşı diye biridir. Başlarında da Mekke Onbaşı vardı. Neyse orada Anzor atılmış, yaralanıyor, gidiş olmuş. Daha sonra Yunanlılar işgali var değil mi? Yunan işgali var. Adliye köyüne kadar işler var. Gene Geyveliler Geyve Boğazı'nı tutuyorlar. Karaçam'dan içeriye Boğaz'a giremiyorlar. Yani Sakarya kahramanlara izin verir ama işgalcilere asla izin vermez.